ringi video ke nange Sunday kuk che but nga tok ne tang se pitok chupa. Ote ka yut le, tene ta nga tok gyuspa ta langs lama me rak le jidana tangmo songpa, inang ni ta gyuspa jik che ta rak le. Tene ta nga langs le tene goma tangra saf chus min le, jidana dang pitok chu ches ma song. Chenla khangpa che zuk pitok nam churuk te mane male pya le. Chenla tene stene ta balang asa tang spin, tene khong ta sa zuru gala le. Tene ta khong sa zene time la ta nga chu jik thung spin le hani tang ste, tene nyinma tunmo jirak. Ta tang mena nyinma tunmo ri yona skip pe yona rak pale. Ale, tene ta dang kituk tang ches, chila baltin bang pila lu sok ya le, tene ta chu khyak stok ya le. Ta yu zuk chus tena tena phe kha de balang ya. Tene oma sten le. Ta oma nga demik chus sa nyena me rak le chena. Ta lo first time ta sten che kak spori rak. Ta dimi ngai breakfast la chu te chus bin ya le, usually ngai chu te ta chomet breakfast la dimi chus tang spin first time. Jin puri chu chi rak le ta nga tok ta zami chis pa dak sa chupa dimi ngai chus tang spin. Tene ya le. Ta dini ngai yul la le mane chuk sanuk le Sunday a ganta 2 si pia te ote ka chet birthday ka cha sangalang cha jala sut ote sting ne chet le. Tene ya le ta mane cheni le tene changma mane nyun chigya le. Khangpa lok ste cheni le. Ta diring nga na nomo ska market la chet le te sting na. Chedana ta na saman dik nyugo sut le, tene vese Sunday songpa market ta tam jik pes te mit kyak. Inang ta diring song sang sen le dang ne khong ches mo song. Restaurant ja song spin, te ka song de khari spin ya le mok mok spin le mok mok dak ta jam di, thowa mi le ya sokla. Ale, tene ta ngai peto na skarsin le ngai peto karpet krimi gat pa, lekin kuri ra zuk luk ra tok peno bor pa chu yok sang luk le te bia ya ka che be ko te mane me kurto. Yu ta yu. Ta mane peto ne chu na me laga le. Ti, ti, ti. Ale, de tiring dinner la ngai pancake juice te za, juice pin le che zena ta lunch ang picnic juice pa sang na tem jik tok shi juice mera ena za pancake jik juice te. Ta ngai dinner nang breakfast niska che ulta song le. Tene ta chek yang nomo azuk juice tang tun bale chek class pina le ta. Ko yang class 10 te nai nok pa te pe chibik chibik sil chuk chi bana le. Ale, ta ngai dinner zaini ale. ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ད་ངའི་པི་ཤི་ཡང་ཉིད་ལ་ཆ་རུག། ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་གུཌ་ནའིཊ། ཇུ་ལེ། པིཤ་པིཤ།